Molweni baphulaphuli andiyazi ke noba ndithi baphulaphuli ngoba into zabaphulaphuli sizinto zasereyidweni since ke thina sikwi-podcast azange ndayenza i-podcast yesiXhosa nayo ke nomzekelo uba mhlawumbi umntu uthile owenza i-podcast yesiXhosa uqhela ukutsho baphulaphuli okanye athini ba-podcast because basiphulaphule. I mean they are not watching us. Say kuranti ukuthi baphulaphule. Baphulaphule nomathotholo. Hayi asikali ndawo nomathotholo sakuthiko yini siyasiblessa nathi sibe khona kumazomoya. Molweni baphulaphuli siyanamkela kule podcast yethu ithi Khanize Sibonisane. Igama lami nguSiyabulela Zalabe kunye nomfundisi uThanduxolo Yoyo. Naloba masibaqalele basikhonza phi? Masibaqalele basazi basikhonza phi. Yes. Angifuna ukuthi ba singabafundisi because before sibe ngabafundisi siyakhonza. I think yona nto ibalulekileyo basibe ngabakhonzi, sibe ngabaKristu. Sibalunge nkonzo. Because uyakwazi uba ngumfundisi ube ungakholwa, ube ngumfundisi in a sense that title okanye awubekiwe ngolo hlobo ubekwe but ubungamazi uKristu okanye uzibeke phaa phezulu wena then abantu abakhonzayo nabanye abantu but singabakhonzi so ufike after an hour njengothina wayekhonza njengecumula wena usesendleleni balindele wena then xa ufika mhlawumbe baphakamisa isitulo uphakamisele neetafile ukuthi yeza abanye ndiyacinga bacinga ukukhonzwa bona yiloo nto befika lini balime asonke sizokhonza uthina and I think umfundisi lolo wena ufika eli fundisa abantu bakuthiwa nina umfundisi wami hayi mna ndikhonza eCambridge Baptist Church silapha eMonti khona enye idolophu apha kuthiwa kuseCambridge Baptist Church and ndingumfundisi khona kulapho uThixo ke athe wandibabala wandinika ke ubulungiseleli ministry of reconciliation and yokushumayela ilizwe likaThixo. Wena mfundisi usuka phi? Mna ndisuka eDuncan Village. Okay. Duncan Village ndikhonza Shed Masholoko Memorial Baptist Church. Okay. eBashe Street. Okay. Ethanda usibedlela strand ndasithanda. Ndiphaya ke mfundisi ngobizo likaThixo phaya. Ndikholelwa ukuthi inkosi isibeke phaa ukuze sizokhonza yona nabantu bayo. Amen. Yes. Ngubani uShed Masholoko? Mfundisi wami. Singayingeni lo ndawo. Khayiyeke mfundisi wami. Nizawubuya ngoba uzawufuna udilishana nayo theologically. Khayibambe sizabuya ngayo ngoba ngiyacinga uba sisenendlela ende efuneka sifike phambili. Sisenenye episode. Yes. Sizathatha okokuqala ndifuna ukutsho uba le idea okanye licebo uba siqale le podcast ndingakhange ndithethe ntwinde ndikhumbula ndikwenye inkomfa kule nkomfa inkomfa ke denomination ndibeke ngolo hlobo but eyona nto apha kule nkomfa inkomfa ke yabefundisi kakhulu because bangabafundisi abasiwa kule nkomfa izinto ezinkomfa apho amarhamente aya onke but yayinkomfa yabefundisi but apha kumameleni kwam njengeke kuthethwa mhlawumbi kubekho meetings akwalapha kule nkomfa kubekho intshumayelo in between devotion njalo njalo but xa ubunoyijonga le nkomfa le uyisummarize okanye kuthiwa khayishwangathele uba yintoni eyona nto ibiphambili apha kule nkomfa ndabona uba eyona nto ibiphambili kule nkomfa zii-politics ayilolizwe likaThixo kanti uba besingabantu kaloku singabantwana bakaThixo singabafundisi and eyona nto imele ibiphambili lilizwe likaThixo noba kukho into esizixoxayo apha izinto mhlawumbi esingavisisani ngazo eyona nto imele uba iligunya okanye i-final authority emele uba lilizwe likaThixo so loo nto leyo yandenza ngoba le nkomfa ke ikakhulu yayigcwele abantu abathetha isiXhosa okanye abantu abamnyama kule nkomfa and ingathi nakwezi politics ezi zenzekayo ingathi bona bayazi ngokwelizwe likaThixo ukuba yintoni eyona nto that is at stake kule nto kuthethwa ngayo so loo nto yandiphula umphefumlo kakhulu kulapho ke ndathetha kanye nabanye abefundisi uba abafundisi bam ayisoze sincede into yoba sibe lapha
kule nkomfa. Kodwa njengoba selapha kule nkomfa nje sicinga uba lento ezinto zixoxwayo apha sizaziphumelela apha kule nkomfa. Kaloku kufuneka ziqale izinto siziwine kumabandla ethu phantsi. And then ke ngoku xa kusendwe ke ngoku abantu abefundisi kwezi nkomfa kuxoxwa malunga umzekelo nesivumo sokholo oba mhlawumbi ibandla malivumelane njani na kwisivumo sokholo. Funeka kube kanti on the ground qala kumabandla ethu abantu bayalazi lezo kaThixo. So bona bacinga mhlawumbi izinto singakwazi uziphumelela phaa phezulu. Yes, uThixo uyakwazi usebenzisa abantu even naku-government. Yiloo nto funeka sithandaze uba kubekho abantu abathanda uThixo ku-government. But izinto aziwinwa phaa, ziwinwa phaa phantsi. Apha kumphakathi, even nakwixesha le-apartheid, yayingobani abantu abavotayo, yayingabantu umphakathi abathi bavota kube kanti upresident uTamkhulu Mandela uyaphatha. So yenye yenzame ezi yokuba abantu ezindlini kwiifowuni zabo, kwiikhompyutha zabo apho bakwaziyo ukuthi bayive ezi podcasts, bakwazi ukuthi baxhobe, balazi bangaxhomekeki kwabanye abantu. Nangona singabefundisi, abantu mabangaxhomekeki kuthi, mabakwazi ukuthi bazifundele ilizwi kaThixo. Bayazi uba ngenye imini siye salahleka, bakwazi ukuthi ngoku asikwazi umlandela ngoba akasalandeli uKristu. Zinzame zam ke bandithandaza uba abantu bakwazi ukuthi bafikelele kuyazi inyaniso. Negama lithi Khanize Sibonisane, ndilifumana phaa Isaiah chapter 1 verse 18. Khanize sibonisane utsho uYehova, nokuba izono zenu zide zavela njengengubo ebomvu zoba mhlophe njengekhephi. And ihamba phaa laa vesi. Kodwa yeyona nto ngenye imini sayisicacise le vesi, kodwa namhlanje ndifuna uthetha njengalaa ndawo ithi Khanize sibonisane, ngoba uThixo phaa is engaging our minds. In fact, nge-English ithi, come, let us reason together. uThixo siyamthanda with all of our hearts, ngeentliziyo zethu zonke, siyamthanda with all of our strength, ngamandla ethu onke, siyamthanda ngezinye iindlela. But siye silibale ukuba uThixo uyasibiza ukuba si-engage to love him with all of our minds. Abantu namhlanje uyakwazi uba ugqirha mfundisi, uyakwazi uba ligqwetha, ngoba xa efika apha enkonzweni athathe ingqondo le yakhe ayishiye emnyango, angene enkonzweni, aphinda xa iphumayo aphinda ayithathe ayisebenzise emsebenzini, but abengayisebenzisi apha ebandleni. So sifuna abantu ukuba size kuwe sithi, engage your mind, love the Lord with all of your mind. What do the scriptures say in terms of izinto ezinjalo nezinjalo? Ucinga ntoni wena mfundisi? Ndiyabulela kakhulu mfundisi wami. Indeed, ndiyalithanda eli gama uthe xa ulizisa ngaphambili nommono lona. Wafika yinto ebendiyilangazelela kakhulu ukuthi abantu ngaphandleni kokuveza thina koko abantu ngaske baqoqelwe okanye batreyinelwe ukuba bamazi uThixo ngendlela azityhile ngayo. And ingqiqo yabantu, indlela bamqiqa ngayo uThixo, bangamqiqi ngendlela kamfundisi, koko bamqiqe ngendlela azityhile ngayo elizweni lakhe. And also ndiyayithanda nale ndima yokuthi indlela kumele basimthande ngayo uThixo. Sometimes we are living in a generation where abantu bafuna umthanda nje uThixo ngemizwa yabo, and then ufumaniseke ukuthi ingqondo lena, ingqiqo yomuntu, umuntu ufuna uyibeka phaa ngaphandle, athi ndiflowe nespirit. Ufumaniseke ukuba ngabana asinquli ngendlela bekufanele uba sinqula ngayo okanye simkhonze ngendlela bekufanele ukuthi sikhonze ngayo. This reminds me of uYohane chapter 4. uYesu uthi kuze lixa selifikile apho abanquli bazamnqula ngokwenene nangenyaniso. Because ukuba ngabana sithatha into yokuthi sifuna umnqula ngokomoya, inyaniso siyilahle ngefirst year, ithetha ukuthi samngena emizweni apha, emotionalism leyo. Kodwa ke ukuba ngabana kwelinye icala sithatha umoya siwulahle ngaphandle, sithi hayi ke thina sawunqula ngenyaniso. What do you have there? You have just le nto kuthiwa yicawa. Abantu bayicawa nje xa besecaweni, iphuma kwabo icawa iphume, bandaceke.
but ukuze sinqobe kakuhle ezi zinto kufuneka zihambe zombili and ke ilizwi uThixo kulapho asityhile khona umfundisi wam. Umfundisi ndiyakhumbula omnye umbhali okanye yimbongi le le mbongi ithi yona if sithatha ii-emotions sizibeke phambili ibe inyaniso ingekho i-idolatry le lunqulo lwezithixo but if sibe nayo inyaniso but ibe kungekho ndakubeke njani na emotions attached to le nyaniso sine-cold orthodox so yiloo nto funeka izinto zitshatiswe zombini zidibane zombini funeka ngasibe kwi-extreme ufumaniseke uba singaphaya but we don't engage our minds okanye singaphaya but we don't engage our heart and passion and fire for the Lord. Singavuthi nje sivuthela abantu singaphekwanga into njalo ke funa usincede kuba sizayidivayida njani ezintetho zethu okanye sizaba nezigaba ezinjani okanye sizayiqhuba njani le nkqubo okanye ezi podcast ezi episodes. Kusikakhulu umfundisi nabaphulaphuli phaa ekhaya indlela esizoqhuba ngayo zintathu izigaba esizawujonga kuzo kule podcast yethu kule ntetho sinayo. Okokuqala sizawujonga kakhulu kumndima we-doctrine imfundiso ngoba imfundiso ibalulekile and then okwesibini sizawukhangela ke kumcimbi we-local church ngoba siyabhiliva kakhulu ukuba ngabana uThixo indima ye-local church it's not a man's idea ayombono yomntu kodwa le nto uThixo anayo phaya entliziyweni yakhe. Then okwesithathu sidilishana ne-contemporary issues. I-contemporary issues zizinto esiqubisana nazo mihla ngemihla apha ebomini bethu esijonga ukuthi njengamaKrestu zeziphi indlela esinoye siresponde ngayo kwezo nto ezo mfundisi. Ndiyacinga ukuthi le podcast ke izawudilishana and ke sizawunaba kakhulu ezixesha lihamba kwezi zigaba but zizigaba ezithathu ezi esizawugxila kuzo kwezintetho zethu. Mfundisi wami nkosi kakhulu masincede kodwa namhlanje into esawuyenza namhlanje sizawuzisa intshayelelo intshayelelo kwezi zigaba zigqiba ukuzikhankanya. Sizawuqala ke ngentshayelelo ye-doctrine and umbuzo wokuqala endifuna ukubuza kuwe mfundisi wami unceda abaphulaphuli ingabe i-doctrine le ingaba is it a Christian concept ingaba yinto enokwenza nobuKrestu ngoba njengoba ndibuza lo mbuzo kwamanye amaKrestu indaba ye-doctrine into foreign kakhulu. Xa usithi i-doctrine buyela nto siyithetha ingathi uyabanda engathi awunayo nomoya oyingcwele xa uthetha nge-doctrine. Ingaba yinto elapha ebuKrestwini le yale doctrine okanye yinto mhlawumbi kuthiwa yinto enuvuka engceni abavuka engceni aba baza nezi doctrine. No mfundisi I will say yes right from the beginning ukuthi eligama lethi doctrine imfundiso kwesiXhosa imfundiso eligama lethi doctrine lisuka kwigama le-Latin limenisha i-instruction. Because amaKrestu they need to be instructed in the ways of the Lord. Remember kaloku uPaulus xa ethethela umfundisi omncinci phaya eGrete Tito chapter 1 verse 9 uthi xa ethetha phaya ebambelele ezwini elithembekileyo ngokwemfundiso doctrine ukuze abe nakho ukuvuselela ngayo imfundiso ephilileyo nokubohlwaya badane abaphikayo. So eligama lethi doctrine it is a Christian concept. It refers to a certain beliefs on topic from a Christian perspective, like systematic theology, whereby you will take a topic and expound it to what does the Bible teaches about that particular topic or zenai. So indeed, the concept is Christian. It's a Christian concept. Yes. I think apha ebuKrestwini zikhona izinto ezibalulekileyo esashiya ngasemva. Ndikhumbula mna kwibandla ke endisuka kulo mna endikhulele kulo from Sunday school ndisuka
Full Gospel Church of God. Ndikhule Full Gospel siyithanda nento Bible study. Sifunda nangona ke ezinto ndizaziyo ngoku zazingenamagama. I-systematic theology amagama engasetyenziswa kodwa sasiyenza i-systematic theology kwezo Bible study ngoba sijonge eBhayibhileni sizibuza uba ingabe ithini iBhayibhile ngentshumayelo ingabe ithini iBhayibhile Yesu njalo njalo. So iyanceda kakhulu uba abantu bathi go back to the Bible. It's nothing new, ayonto intsha lesiyithethayo. Nangomnye umbuzo mfundisi wami, ingaba i-doctrine lena ingabe ibalulekile? Does doctrine matter? Mhlawumbe uzamile uyiphendula kancinci kulaa mbuzo wokuqala kwale uba uyi-scripture, but ndiyafuna nje uphinde ucacise ngakumbi. Yes, ndiyabulela kakhulu mfundisi wami. Ingabe ibalulekile and bangabaniki? Yes, definitely. Impendulo phaa izawuthi ewe ibalulekile, but mhlawumbe kufuneke ndivezile ukuthi kutheni ndisithi ibalulekile. Uyoqaphela ukuthi xa ufunda imbali mfundisi, ayintshanga wena le nto yokuba ngabana abantu bacinge ukuthi banakho ukwenza ngaphandle kwedoctrine. It's not a new thing. It's been there. Folks in the olden days, they tried to do without doctrine, you know, but abantu xa betyhola bathi hayi zizinto eziqulunqwa ngabantu ezi azinanto yakwenza nelizwi likaThixo. Ibalulekile kakhulu mfundisi because i-doctrine is revealed in scripture. Njengokuba benifunda apho uTito chapter 1 verse 9, Paul uthetha noTito kuverse 9. Iyabonakala ukuthi izibhalo ezi ziyayiphila imfundiso lokubaluleka kwayo. It's one of the verses esizibonayo apha elizwini likaThixo, and it is necessary to Christian faith and life. Ngamanye amazwi imfundiso kaloku yiyo endifundisayo ukuba kuhanjwa kanjani kwindlela yokholo, kuphilwa kanjani na umKristu. Ngoba kaloku uThixo mfundisi uyeza ebomini bethu asisindise, asihlangule, asikhulule, asenze abangabakhe. Xa esenzela abangabakhe athi ogqiba ke ngoku athi nazi izinto endizilindeleyo kuni ukuze ibe indlela esizawuhamba ngayo kunye naye. We don't tell him ukuba ngabana sifuna uhamba njani, kodwa nguye osifundisayo ukuthi kumele ukuba ngabana sihambe kanjani. I-doctrine kaloku it refers to a Christian teaching about scripture, about God, about man, about Christ, salvation, church and eschatology. Izinto zokugqibela. Umfundisi naye xa emile phaya ukuba ngaba akafundisi i-doctrine, akafundisi at all. Because kaloku zizinto ezityhilweyo ziscripture, imfundiso yelizwi likaThixo eli. Kufuneka singene nzulu phaa kuyo, otherwise xa singathanga singene nzulu phaa kuyo siyafana nje nabantu abangafundisiyo. Mfundisi wami, what do you have to say when about this same question? Mfundisi, yazi into abantu abayilibalayo okanye mhlawumbi abangakhe bayicingisise singabazalwane uba yonke into esiyenzayo nesiyithethayo malunga noThixo inento yokwenza nedoctrine, inento yokwenza nemfundiso yobuKristu. Noba yidoctrine ecacileyo apha emthethweni yomntu okanye yidoctrine engacacanga apha emthethweni yomntu, loo nto ayithethayo umntu iyaveza uba ukholelwa ntoni na ngetopiki ethile okanye ngesubject ethile. Ndifuna ukwenza umzekelo nje osili ngamanye amagama. Uba umzalwane masithi ungeje udade and bazawutshata, mhlawumbi bazawutshata mhlawumbi kule veki zayo, nebandla liyayazi lekhe sabhiyoza mhlawumbi wangejwa napha ecaweni bambeka izandla, yonke laa nto abantu bayenzayo kwamanye amabandla amathile. Le ndoda ke ngoku imele udade ba mayikhe udadaze phaa kuye efletini bakhe bayobukela ii-movies bebodwa phaa. Uyayibona nto leya? Laa nto ayicelayo umzalwane phaa kulaa dade mabavalelane iveza into ayikholelwayo malunga nedoctrine yesono.
okanye i-doctrine ye-temptation. So kudade mawufundisiwe i-doctrine uzathi kaloku linda mzalwane wami, linda so uyayibona ngoba ngoku sizasifaka ke ngoku kwi-compromising situation apho ke ngoku kwakhona iBhayibhile iyasichazela ukuba sikhululwe esonweni kodwa sisenaso isono esiseleyo kuthi liyeza ixesha apho sizawukhululeka ngokupheleleyo esonweni, uyayibona. So yonke leyo nto endiyithethayo yinto eBhayibhileni, but iBhayibhile ithini na about the remaining sin in us and that we should not entertain the desires of the flesh. We must avoid them. Iyayibona laa nto leya. So umntu angayibona le nto yenzekayo okanye le nto umzalwane afuna yenzeke, kodwa ithetha into malunga nento ayikholelwayo malunga ne-doctrine ezithile. Ndingathetha nangezinye izinto, kaloku iBhayibhile iyasichazela ukuba uThixo nguThixo ongcwele and kufuneke sifane naye, kufuneke siphile impilo engcwele. Umzalwane ukholelwa ntoni kwi-doctrine of personal holiness? Xa ezawuthi udade makeze bazobukela imuvi batixelane kuhlalwe kutyiwe ii-popcorns. Uyayibona selokhokelela kumtyholi so yonke into esiyenzayo ebandleni, umzekelo nakomnye umzekelo, mhlawumbi abanye abantu bangandiva kakubi kodwa ndiyafuna nje uzicacisa bangandivi kakubi. Masithi mfundisi ndikunike ii-videos apha zentshumayelo eziyi-20, yabo. I-10 yaba bashumayeli, ndifuna undive kahle, mhlawumbi nawe ungangandivi kahle, ndifuna undive kahle. Ku-10 yaba bashumayeli ne-10 ngapha right ne-10 lapha left kwezi videos ndinike zona noma ujonga efowunini, mhlawumbi ndithi ndisende kuWhatsApp, ndithi khawujonge ezi ziyi-10 kuqala, uzijonge ndithi ubona ntoni kwezi videos aba bashumayeli. Utsho uba abo bashumayeli bakude apha epulpitini and bayishiye kude iBhayibhile. Bayathetha bangenela lapha ebantwini bakude bayishiye ne-stages, bashiye ipulpit bathethe. Ndithi okay akhawujonge aba bayi-10 bathi aba balapha epulpitini bavula iBhayibhile bacacisa iBhayibhile. Ungandivi kakubi, andithi bonke abashumayeli abakude epulpitini abashumayeli iBhayibhile, uyayiva. So abantu bangayicimi le podcast baqalile. So anditsho kodwa kwi-videos mna abantu abaqala ukuthumelela zona apha kuWhatsApp okanye kwi-social media platforms, aba bashiya iBhayibhile baphela bethetha into zabo okanye baphela bebuilda i-sermon ezibeshumayela nje, baphele ngelinye ixesha bethetha into zomqala wabo. Loo nto ithetha something about their understanding of the doctrine of scripture. Ingabe iscripture esi si-authoritative, ingaba sinegunya na empilweni yabo nasempilweni yabantwana bakaThixo? Ingabe iBhayibhile lena is-sufficient? Ingabe iBhayibhile yanele na for life and ministry apha ebantwaneni bakaThixo? And abanye abazalwane bakhona abazalwane ababeka iBhayibhile epulpitini bangasuki kulaa pulpit kodwa babe beshumayela into zomqala wabo, baguqule ilizwi balithwiste ilizwi likaThixo. Kodwa ngelinye ixesha uyabona uba le practice yokuvela ushiya ipulpit uvela uhamba uthetha ufumaniseka uba amaxesha amaninzi izinto ezithethwa ngabantu abangahlelanga elizwini likaThixo be-explain ilizwi verse by verse, chapter by chapter, book by book, testament by testament. Kuyenzeka uba amaxesha amaninzi aba bantu bakude ezipulpitini abashumayeli ilizwi likaThixo, abaloyiki ilizwi likaThixo, abaliboni njengegunya likaThixo ebantwini bakaThixo. Bona ke zonto zikhalayo phayazi zizawusingxolela kanye xa sizawuthetha izinto nasinoba umntu ongumama ukrwela imbiza. Watsho mfundisi wam, ibalulekile kakhulu le nto uyithethayo. The reason why umfundisi kwaleni bangama anikwe eli gama lokuba ngumfundisi
ulindeleke into yokuba makathini makafundise mfundisi njalo and angafundisi igunya into ebangela ukuba ngabana abantu bandiphulaphule xa ndime phambi kwabo abaphulaphulanga nje just mere mna njalo kodwa igunya lezinto endizithethayo sisekelwe elizweni likaThixo ibalulekile bangabana first of all in respect of umfundisi pulpit ayazi ukuthi isizathu sokuba aba bantu baze bashine ziyabo bazapha ngecawa abazanga kuwe kodwa bazophulaphula uThixo. That is why kufuneka umuntu enciphile ibe nguThixo ovakalayo. Kubalulekile kakhulu umfundisi and ukuze utshilo kamandi apho ukuthi ncwadi nencwadi paragraph word alivakalise lonke icebo likaThixo and icebo likaThixo lityhilwe eBhayibhileni. Akwazi uba ngabana athi xa imile lento ayithethayo abantu bayibone angathethi izinto zomqala wakhe. Amen. Yeah, well, and yeah, I think we have explained very well bangabana kutheni ibalulekile nje i-doctrine. Mhlawumbe umbuzo endifuna ukubuza mfundisi wami kukuba ngabana ingaba xa sikhawujonge nje xa khawucinge nje mfundisi wami khona ukuba sibheke phambili ingaba ibandla langaphambili ingaba lona yayibaluleke kangakanani na imfundiso. I-question ethi qatha ngokuleyo mhlawumbe because kubalulekile uba ngaba sizikhomperishe sijonge ukuthi thina and the church then ukuba ngabana ibaluleke kangakanani na i-doctrine. Mfundisi yazi mfundisi wami siyabona pha abapostile umzekelo kwizenzo uchapter 5 siyabona pha kwizenzo chapter 5 saqala pha kuverse 27 to verse 28 that abapostile bakaYesu Kristu babesasaza imfundiso kaKristu okanye i-doctrine okanye i-teaching zikaYesu Kristu and abantu abaninzi baye baguquka bangabadisipile okanye bafundi bakaYesu Kristu ngenxa yemfundiso zikaYesu ezazisasazo ngabafundi okanye ngabapostile abo. And loo nto leyo yenza ngelaa xesha okuba abafarisi okanye i-religious leaders abafundisi abakhulu belaa xesha bamayuda bangafuni imfundiso le okanye ivangeli elilanishunyelwa ngabafundi bakaYesu Kristu. And le nto siyibona ke phaa kwizenzo chapter 5 verse 27 to verse 28 ithi babazisile ke bamisa entlanganisweni yamatyala wababuza umbingeleli omkhulu esithi besinganithethelanga na kunene ngelithi maningafundisi ngeli gama niyabona niyizalisile iYerusalem ngemfundiso yenu yakuma nifuna ukulizisa phezu kwethu igazi lalo mntu yafuna ubanceda nabo abantu besingisi from iBhayibhile lesingisi ithi when they had brought them Peter and John if it's in context and they set them before the council and the high priest questioned them saying we strictly charged you not to teach in this name yet here you have filled Jerusalem with your teaching with your doctrine and you intend to bring this man's blood upon us. So siyabona wasekuqalekeni okuba i-doctrine yinto eyayibalulekile kakhulu kwibandla lokuqala. Kodwa hayi nje kuphela. Ikhona esinye iscripture endisithandayo kakhulu pha esithetha about i-doctrine. Sifumaneka phi kanene pha kwizenzo kwakhona uchapter 2 lilizwi kakhulu elixhaphakileyo elisixelelayo uba i-early church yayi-devoted to the apostles'
doctrine. Yes. Le doctrine ndithetha ngayo uba yayi-doctrine Yes. kaYesu Kristu. And siyabona phaa ba ibandla laligxilile kule nto uYesu Kristu owayeyithethile nale wayeyenzile. Sibona phaa kwiZenzo chapter 2 verse 42. Baye ke bezingisa ukuhlala phi emfundisweni yabapostile, nasebudlelaneni, nasekuqhikezeni isonka, nasemithandazweni. Ingaba ke thina iba sizibiza thina iba silibandla khona apho siphuncule khona ba ibandla lakho mfundisi, mhlawumbi ukhona umfundisi omameleyo okanye mama okanye bhuti okanye sisi, i-doctrine kuni xa nihlangene nikhonza uThixo ayonto ibalulekileyo. Buyela kulaa nto ke bendiyithethile ba into esiyikholelwayo even about i-doctrine nokubaluleka kwe-doctrine ibonakala kwindlela esenza ngayo izinto ebandleni. Ukuba sizawucula mfundisi hour sishumayele 10 minutes, loo nto ithetha ukuba sithi amazwi kaThixo namazwi kaYesu Kristu malunga nokuba sixelele uba yena ungubani nale nto ayenzayo uThixo ngoYesu emnqamlezweni nendlela afuna thina siresponde ngayo kule nto ayenzayo. Loo nto iyabonakalisa mfundisi ukuba sixabise kangakanani na le doctrine sithetha ngayo. In other words, ayongoma esikhokelela kwenye into, kodwa ilizwi likaThixo lisikhokelela endumisweni. Amen. We respond to God. Le nto kubalulekile ukuthi ukuzifefe ngokwentetho yangoku unqulo lube lulo. Kufuneke lube lunqulo olusekelwe kwi-doctrine. Amen. And sibona nakwinkosi yethu Yesu Kristu xa idibana nentombi yaseSamariya, baphulaphuli bayayazi laa nto esikodwa gqithi mhlawumbi nasemithandazweni. uThixo phaa uYesu xa ethetha nangentombi uthi uThixo ungumoya. Uthetha ukuthi uKristu lona naye wayeyindoda ye-doctrine, ngoba uveza uThixo phaya ukuba ngabana unjani, unguThixo onjani. He taught about the nature of God. Amen. The nature of God, that God is spirit. And also we check in Matthew 10 verse 28 where efundisa about indaba ye-humanity. Mark 10:6 indaba ye-creation. John chapter 8:34 fundisa about sin. John chapter 3 redemption. Matthew chapter 16 he taught about indima yokubangabana, the church, the doctrine of the church, the ecclesiology. And Matthew chapter 24 ujonge kwizinto zokugqibela. Ithetha ukuthi inkosi uKristu emfundisweni yayo yayifundisa i-doctrine. So anyone who thinks that i-doctrine yinto kaSatani okanye yinto yokungaqondi makayazi ukuba ngabana uyenza yedwa loo nto ngaphandle koKristu. The moment you take the doctrine uyiphose ngaphandle, uThixo akekho, uhamba wedwa tata, wedwa kuloo nto leyo. So he taught about the history of salvation and how it is to be understood in Luke chapter 24. Because ezi zinto ezimfundisi zisinceda xa sowuhleli phansi upicotha izibhalo, upicotha indlela yokuhlangula komntu nothando lukaThixo analo for umntu wakhe. Zikwenza uba ngabani mfundisi ukwazi ukunqula ngendlela eyiyo. Ithetha ukuthi i-doctrine ayonto nje yokuba umntu abe nentloko enkulu njengale yam azazi zonke izinto, kodwa i-doctrine xa umntu eyilesa kakuhle ibonakale ebomini bakhe kwindlela aphila ngayo. Because kumele zekele uba ngabana ibe yinto lena engazophelela only engqondweni. Umntu afunde articulate wonke la magama amakhulu phambi kwabantu, but into eyenzekayo leyo ukuba ngabana angakwazi ukuthi impilo yakhe ibe njalo. Mhlawumbi ke mfundisi wami, you would know in the church history as well ukuba ngabana i-struggle of reformation. The reformation was to recover the Satan biblical doctrines ezazilahlelwe phandle. And mfundisi uyoqaphela xa ujonga le mbali yebandla ukuba ngabana the moment abantu bephuma kwimfundiso ephilileyo,
Ibonakala njani lolo? Uyakuvela amanyala ngelinye ixesha. Kuyakuvele izinto ezinamasikizi kakhulu xa kunjalo. So the struggle of reformation was to recover the certain biblical doctrines, such as justification by faith, by unmerited divine favor. Yes, mfundisi wami. Zizinto ezincedayo because imfundiso ephilileyo iyanceda kakhulu ngendlela emangalisayo. Maphinde ndibuze omnye umbuzo mfundisi wami, ingaba are there any New Testament references to a Christian doctrine? I think besesizicacisile but singacacisa nje ezinye ba siyaxelela uba abantu babe amazed at Jesus' doctrine ngexesha likaYesu Kristu lemilisi yakhe. Umzekelo phaa kuMatthew Matthew chapter 7 verse 28 to 29 ithi phaa ugqiba kukaYesu intshumayelo yasentabeni iBhayibhile ithi abantu babemangalisiwe befuna ukuguqula igama lithi amazed babemangalisiwe yimfundiso yakhe. Uthi uMateyu phaa kuthe ke xenikweni uYesu ebewagqibile lamazwi zakhwanqiswa iindimbane ukufundisa kwakhe, zakhwanqiswa kuba ebezifundisa njengonegunya engabafundisi njengabo ababhali. Sure. Uyava phaa so ngelinye ixesha even kwaxesha siphila kulo siphila kwixesha le-ministry zempiliso. Abantu baye balibale even imimangaliso uYesu Kristu wayeyenza yayiyi-sign eyayipointa to imfundiso, to the preaching, to the message of the kingdom, to the gospel owayeze nayo. Sibona ke le nto nakwibandla lokuqala abapostile babengenza ishow uzama ubona sibabona bane-powers bane-magics. Kwakukho imfundiso sometimes when it came to the very miracles uYesu Kristu wayezenza. Kukho i-theology phaa kweza miracles and ufuna uzawushumayela i-miracles without understanding uba ezi miracles zazikhomba phi. Yabo phaa uphela ungashumayeli le nto uThixo athe wayityhila elizwini lakhe. And enye into sibonayo kwakhona phaa kuJohn chapter 7 ukuba i-source of i-doctrine kaYesu Kristu was God the Father. The source of Jesus' doctrine was God the Father. And sibona loo nto phaa kuMatthew chapter 16 verse 17 waphendula uYesu wathi eyam imfundiso asiyam yeyalowo wandithumayo. Ukuba kukho othi afane ukukwenza ukuthanda kwakhe woyazi imfundiso le ukuba iphuma kuThixo nokuba mna ndithetha okokwam kusini na. So uthi uYesu Kristu ufunda ithethe yam into uzawuyazi ukuba imfundiso kaBaba uyayazi. Mhlawumbi umbuzo wami ke mfundisi nguloo nto because abantu babekhwanqisiwe apha. Ndiyathemba ukuthi akuphazamisanga. Abantu babekhwanqisiwe ngendlela uYesu wayefundisa ngayo. You would remember ukuba ngabana uthi xa ithetha kwi-Sermon on the Mount kubhaliwe kwathiwa ungegamanyange kodwa mna ndithi. Ithetha ukuthi abantu babemangaswele igunya lakhe owayefundisa ngayo, that wayeme kwindawo ye-authority. But it is written, but I say. Now umbuzo endifuna usondela kuwe mfundisi wami, comparing, because you find many people today besithi ukuba ngabe uYesu have done this, then I must do it as well. Ufumaniseke uba amadoda xa afundisa nge-authority yokuba ngabana this is what I say. Ingaba ukhona umshumayeli namhlanje onokuma afundise ngendlela yokuba ngabana, because uKristu ume kwindawo yegunya and ufundise bawuphulaphule nje phaya ingathi ume kwindawo ye-authority. He is the one that gives instruction, and as instruction ingathi zi-originated kuye. It was said but I say. Can we say that today? Asikwazi mfundisi. Sikwazi ngoba ibuyela kule nto besithetha malunga nale doctrine. Ngoba iBhayibhile lena lilizwi likaThixo. Yes. Njengoba iBhayibhile nje ililizwi likaThixo, uThixo wathanda ukuba eli lizwi lakhe aliveze okanye alityhile kubabhali
abaseBhayibhelini. Yes. And umbuzo ke nanku okuba ngoba uyajonga even nalapha kwi-church history zikhona ezinye incwadi eziye zathi zafika. Ezinye izinto funeke sizicacise mhlawumbe ethubeni. Ezinye incwadi eziye zafika ezithi zibhalwe mhlawumbi ngumpostile uPhilip umzekelo. Gospel according to Barnabas. Into ezinjalo. Yes. Ufumaniseke uba ngabafundisi bobuxoki obu ebabefuna ukuba ezi ncwadi zabo zibonakale njengeencwadi ezinantoni ezinegunya zibe zingenalo igunya. Ke siyabona ke umzekelo kwiTestamente entsha ukuba asikwazi ukuthi umzekelo bakhona abapostile namhlanje yazi uba yenye ezinye izinto zivele ke zibothusa abantu uyabo kanjani because ubona o-apostles yenye izinto befuneke sizama abantu sibancede mabasinyamezele ngoba sifuna ubabonisa apha eBhayibhilini nabaprofeti. Ngelinye ixesha ingathi baya-understanda ngelinye ixesha uba abaprofeti abasekho ngoba into edibene mhlawumbi ne-Old Testament yabo kule nto uba abantu baye bayihlula iBhayibhile ngolo hlobo kanti iBhayibhile yelizwe kaThixo. Abapostile ke aba i-qualification of an apostle okanye into eyenza umntu kube kanti ungumpostile kufuneka kube kanti utheni waye wambona uKristu. Uyayibona nto sibona loo nto ke even that's the qualification ukubhubha kukaJudas. And they had ukuba bathathe from those who saw Christ. And omnye ke umpostile ongathi uhlukile owayengazange abe kanye uhamba kunye noKristu uPaulus. But uPaulus naye ubupostile bakhe uthi I qualify because naye ngathini yambona uKristu. So yiloo nto leyo ndisithi uba namhlanje ukuba wena utsho ukuba umzekelo mna ndinegunya lokuba ndivele ndithethe into ndivele uThixo uthethe nam into angazange ayithethe nabanye abantu ayikho njalo ngoba yonke le nto uThixo owayithethayo awayithetha yabhalwa yakwiscripture. Ngamanye amazwi into umuntu ayithethayo ukuba ngabana ayikho kwiTestamente entsha kumele zeke nahohe njalo mfundisi ngoba ngaphansi kwelanga ayikho into entsha. uThixo usinikile ilizwi lakhe elipheleleyo nenyaniso. Xa sifuna uqonda umuntu xa ithetha pha phambi kwethu ukuba uthetha into ekhabanayo nelizwi likaThixo noba ikhangeleke njani na kumele uba ngabana siyirejecte into enjalo ngoba uThixo akasoze aziphikise. Mfundisi nawe uzandibuza mani but utsho kamandi but ndidla ngova abantu xa bethethayo mfundisi wam besithi yabona these things are doctrine and stance and these things enenza ifasina, those things are not important, just give me Jesus. Uyabona ate eyona nto ndiyifunayo nguYesu kude kuthiwe amasukuba lushumayele ezinto ezima eyona nto sifuna uba ngabana umntu ayivakalise preach Christ. Mfundisi so umbuzo wam ngulona uthi isn't Jesus enough? Why add Christian doctrine? You know, because some people they are so disturbed, you know, into yokuba ngabana sibe sifakelele ezinye izinto bathi hayi abantu bafuna ukwazi into kaThixo into indlela yenyama. Can you take us through that question? In short, nditsho Jesus is enough. In fact, besike sathetha sathi the scriptures are sufficient. Yes. And siyayazi ukuba xa sifunda ilizwi siyayazi ukuba sifunda amazwi kaKristu Yesu. Noba siwafunda ku-Old Testament, noba siwafunda ku-New Testament, asikwazi ukudivosa uYesu Kristu simohlule kulizwe likaThixo. Yes. Ndifuna ukuthi akhona abanye abafana baseMotherwell babakhona abantu abamameleyo baseMotherwell eBhayi. Ababefana babekwenye inkolo. Inkolo yama-Hebrew Israelites. Ngabe uyawazi ama-Hebrew Israelites? Xa ngeni imini kufuneke sixoxe ama-Hebrew Israelites angayethanda ke ukulwa. Siwazi ke kulo mculo we-hip hop ngelaa xesha ke ndandimkhulu kwinto ze-rap
Otherwise umntana angakufumana ku-YouTube. Ke ndakubona udanisa strong. Utyhala strong ubomfundisi wam utyhala. Masike sibe ke lo ndawo. Alright. So ndandiwazi ke sasiqhela ukuwenza ke le rap ke. Bashumayele i-doctrine yabo yama-Hebrew Israelites. Andifuna ukucacisa ngakumbi uba ama-Hebrew Israelites abakholelwa entweni njalo. Kodwa nantsi eyona nto sasithanda uphikisana kunye nama-Hebrew Israelites. Babesithi mfundisi funeka singalisebenzisi eli gama lithi Jesus. Ngoba eli gama lithi Jesus ligama lamaGrike. Xa sisebenzisa eli gama lithi Jesus, eli gama lamaGrike sikhonza isithixo but sisikhonza indirectly. So funeka sisebenzise igama lesiHebrew uYeshua. Yiloo nto bangama-Hebrew Israelites. Sisebenzise uYeshua ngoba uYeshua ligama likaYesu Kristu. So abanye abantu ke mfundisi bam baye babe mistaken. Into when xa uthetha ngegama nalento kuthiwa egameni likaYesu Kristu, abantu bayalibala uba xa sisithi egameni asithethi ngegama engase sithetha ngetayitile. That's not the term. Exactly. Sithetha ngegama, sithetha ngecharacter. Sure. So omnye umntu angathi uYeshua. Ndibuza ngubani lo Yeshua? Uthi wena lo Yeshua was just a prophet. Lo Yeshua was just a mere man. Lo Yeshua was just a messenger. Lo Yeshua wayengumuntu njengabanye abantu. Uyayibona? So andikwazi uvumelana nawe mna ngalo Yeshua wakho. So xa nisithi in the name of Yeshua, nawe uthi in the name of Yeshua, asithethi linye. Uyayibona? So ndithi kubo ayibalekanga kakhulu into ka-Jesus noYeshua. Into ebalulekileyo ingaba i-character yalo Yeshua okanye yalo Jesus ngubani na. And le nto ayonto iforeign. Ayonto iforeign. And ndithetha ngoThanduxolo. Ngubani uThanduxolo? Indoda mani ebhityileyo. Ende. Ihlala kwiCambridge wena phaa ngase-Ideal. Nam Thanduxolo ndibazela uhlala ngase-Ideal. Uhlala kule ndawo ithi uhlala phaa utshatile unabantwana une-boys eziyi-2 but enye-description leyo I'm not sure. And I was like, who is this guy? Uyayibona? So ibuyela ke kulo mbuzo uthethayo uba singatsho uba Jesus is enough. Singatsho uba Jesus is sufficient. Kodwa ngubani lo Yesu sufficient? What do we mean? What do we mean when we say Jesus is sufficient? So yile nto sendizama ukuyizisa ba abantu bangaveli bathi hayi man, all I want is Jesus. But ube lo Yesu ingenguye uYesu wescripture. Ingebe nguye lo Yesu unguThixo ungumuntu. Ingenguye lo Yesu Kristu oweze ezantsi emhlabeni. Waphila impilo engcwele. Ephilela thina. Wafa emnqamlezweni efa ukufa bezingasoze thina sikufe ukuze bonke abakholwayo bengathembeli ekwizenzo zabo kwimisebenzi yabo kwimithandazo yabo yenkonzweni ukubhatala ishumi zonke izinto sizenzayo sicinga ukuba sizoba right phambi koThixo. Wayenza uYesu Kristu emnqamlezweni ukuze bonke abakholwayo kuye bangatshabalali koko babe nobomi obunaphakade. Wavuka ngosuku lwesithathu ebonakalisa ukuba umsebenzi lo wawenzayo wamkelekile kuThixo. Yenye ke ezinto ke ezibalulekileyo mfundisi basingavele sithi uYesu enough kubantu because baninzi abantu abaclaim uYesu abenza amanyala abashumayela intshumayelo eziza kuphelisa abantu bephelile ezibhokweni. So ndifuna ukuthi angazi mhlawumbi khona wena enye into ufuna uyongeza ukubuza. Uqibile mfundisi wami abantu mabangajambeli nje ukuthi hayi thina we preach Christ. What is it that we preach about Christ? Because uMkristu ovakaliswayo ngokuthi in the name of Jesus ufumanise ukuba lo Kristu ushunyayelwa nguFather Christmas. But the one but the one who is revealed in Scripture, the one we are preaching,
We preach the one who is the Lamb of God, who takes away the sins of the world. We preach his person, we preach his work. Yes, Professor. Ingaba zikhona ii-doctrines mfundisi ezibalulekileyo kunezinye? Mfundisi wam, certain doctrines more important than others. Kumbuzo wakho lowo. Uyazi ke mhlawumbe mandithi yes they are. Okay. Dr. Muller mandivele ndizithobe nje nditsho he helps us kwi-article ayibhalileyo ngokusinceda ngokusicategorize, and what he does, he gives us 3 levels or ties of doctrine. And then uthetha uthi kwi-level yokuqala ngokubaluleka kwazo uthetha nge-issue, the issue that define Christianity. Where we are dealing with exactly what we were talking about, the deity of Christ and the doctrine of justification, which is make up a level, because if we are not clear, like Jehovah's Witnesses, if you don't accept the deity of Christ, it is very essential. The moment uphulukana nokuqiqa izibhalo malunga noKristu ukuba ubuthixo bakhe, ithetha ukuthi you and I asikwazi ukuba singabambahlobo, asikwazi ukuba singamaKristu kwindawo eyi-one, because it's foundational, ibalulekile kakhulu, sisiseko senkolo yethu eso. And then okwesibini athethe about i-justification, ukugwetyelwa kwethu, ukuthi umuntu akabe lilungisa phambi kobuso bukaThixo ngezinto anokuzenzela, kodwa sigwetyelwe ngokholo. A man is justified by faith. We are justified, like Romans chapter 5 verse 1. Ibalulekile kakhulu, siseko eso mfundisi. And then aze kwi-level yesibini, it's issues that affect i-church practice, like baptism. Kule yesibini zininzi ke sinozifaka phaa phezulu, but kule level I'll just mention kule level yesibini, indima ye-baptism. When you're looking at baptism, you will find that there are brothers whom we can be brothers in the Lord, but understanding baptism, it's not the same as Tinasi. But does that mean they're going to go to hell? Does that mean they are not our brothers? I don't believe so, But in the end, it's very important that we will sit down and check the scriptures, because some of them, they believe umntana uyasprinkishwa ngamanzi because he's born, they believe uzalwe kule family yamaKristu. But we believe in the believer's baptism, ukuthi kubhaptizwa umuntu okholwayo. But does that mean kuba bengatyhilekelwanga loo nto kodwa bevakalisa uKristu, they cannot be out? I don't believe so. Into ebalulekileyo nje ingaqhawulanga uba umntu angathi ngosuku umntana wakhe abhaptizwe, umntana wakhe ubhaptizo luyamsindisa. Kulapho ke ndicinga uba ingaba umntu u-in error okanye ukwiheresi etshabalalisayo. Iyatshabalalisa xa njalo. Nokucinga fana uba amanzi, wena umntu ubhaptiza ngamanzi amaninzi, amanzi ayasindisa. Because it's very, very important to understand. We are guilty of that as well. That is why we find other people, they believe in the at least ngoku umntanami ngathi una-16 ingathi izibhalo zifundisi loo kubhaptizwa abantu abakholwayo. Then kule level yokugqibela ke yile the third level, they don't affect the above 1 and 2 things like eschatology, izinto zokugqibela. Umzekelo, abantu abafundileyo babona ukuthi ziyine ikona ingqondo uThixo ezime kuzo, kodwa azinokusohlula ezo kwezo. There's no need to divide the church around those things. But xa simile phaya sivakalisa ukubuya kwenkosi yethu Yesu, izinto zokugqibela. uYesu uyabuya, ukubuya kwakhe uzawuhlula igusha esibhokhweni, ngoba phakathi kwegusha kusoloko kwibhokhwe. Kukho amadoda athi sele wabuya ngo-17 abanye azawuthi nanke sele khona phaa e-States nangoku mawuhambe kulandele. You see, so ibalulekile kakhulu loo nto leyo kuba ngabantu. So nazi ndizibe uMuller is really helping us to ukubeka ukuba ngabana there are certain
doctrine more important than others. But all of them anyway, they are important. Kodwa ke sizibeka ngokwe-categories. Ndiyafuna mhlawumbi ngelinye ixesha ngoba ngoku noko sesiwuqoshelisa lo mcimbi. Sithethe ngento yoba umuntu ocinga ushiya ibandla lakhe. Masithi umamele le podcast okanye uzayimamela abone ibandla lam mani ayikho sebumnyameni. Afuna ushiya ibandla. Ingaba umuntu angatsho nini okanye singamcebisa nini uba makahlale ebandleni okanye nyhani makalishiya ibandla. Zizinto ezo hlale silodilishana nazo phaa kule miba of i-local church endingacingi uba sizayenza. Saphinde senze enye introduction where we will be only dealing with the questions, introductory question pertaining to local church. And then ke ngoku siphinde senze soba sizaba ne-introduction ezintathu. And then kuleyo kugqibela ke ngoku senze enye introduction pertaining to contemporary issues okanye izinto esidilishana nazo. Kodwa kukho imibuzo mfundisi emibini endifuna siyikhawulezisele and then sikhawuleze ke sivale. Owokuqala uthi ingaba kufuneke umuntu aye ekholejini kuze kube kanti uyayazi le doctrine sithetha ngayo? Mfundisi wami, i-theology okanye ingqiqo kuThixo ayiyo yabantu babeka esikolweni. Amen. Yabazalwane, yabantwana bakaThixo. You don't need ukuba ngabana wazi namagama amakhulu izibe kanti nawe kutshilo kwi-introduction xa usixelela ngawe ngemvelaphi. Nangona bezingathethwanga ezi zinto kodwa uzazi kwi-Bible study. Theology, I think uJayipaka naye emphasizes ukuthi theology is not for only Bible students, those who go to college, but it's for all Christians. Mfundisi, kukho umzekelo akawenziwa ngomnye umfundisi. Umfundisi uvoti bakhamba njengoba ndibiza kahle indoda yaseMelika kodwa ngokungapha eZambia. Uthi uvoti ibandla ngoku into esiyenzileyo imbi kakhulu. Umzekelo phaa ebandleni umfundisi mhlawumbi kukho a young man. Young man usandusindiswa and apha ekusindisweni kwakhe lo mfana lona athanda ilizwi likaThixo, athathe ezincwadi zilapha kule shelf, afunde systematic theology, afunde i-eschatology, afunde i-biblical theology, abe nomdla wokwazi i-biblical languages. Yabo afuna ukwazi uba i-historical theology lo okanye i-church history, zonke ezi zinto ezi okanye i-Christian i-church history le. Zonke izinto zifuma sibe lo mfana uyalithanda kakhulu ilizwi likaThixo. Uthi ibandla into elithi liyenze xa lithe lam-identify la mfana livele lithini limthathe limse college. And uthi loo nto leyo ibuhlungu kakhulu ngoba eyona nto ke ngoku esiyicommunicatayo ebandleni sithini sithi ukuthanda ilizwi likaThixo nokuthanda i-theology okanye i-doctrine le yabantu abathile. And abo bantu bathile funeke sithini sibathathe sibathini sibasuse kuthi siyobalahla ekholejini. Wouldn't it be wonderful to have members in the church who loves the word, who loves the theology, who seeks to grow in the knowledge of the Lord? Unkosikazi wami sifunde kunye ndibene naye ndiphandle ekholejini. Irizini yakhe umfundisi uba makaphele esiye ekholejini ebekumfundisi wabantwana i-Sunday school. Ebefundisa ke ngoba bekhipha iBhayibhile acacise but wabona uba hey man apha since abantwana musiba absorb abantwana bakhawuleze bathathe. And I need to be equipped. Andifuna ufundisa abantwana into engekhoyo. Ndifuna ubafundisa abantwana ilizwi likaThixo. Obviously ndifuna uyenza ngokwala level yabo. Awufuna ukuthi abantwana i-eschatology. Ndifuna ubafundisa ilizwi likaThixo ngokwala level yabo. Waya ke ekholejini. So uphele sithi ngelinye ixesha kayithanda indlela ibandla elenza ngayo izinto. Ibandla xa lifuna umntu ibandla xa lifuna umfundisi liye libuze uba umfundisi lona ufunde phi theology, uye wahamba waba trained na, uye waspendisa ixesha ekwazini ilizwi likaThixo walifunda. But xa sifuna umntu ofundisa i-Sunday school siye sithini, ingaba khona namavolontiya.
uyayiva laa nto leya, which is that's why uyayibona laa nto leya. Yiloo nto funeke siyazi idoctrine, funeka ibe yidoctrine wonke umntu. In fact le nto iqala endlini ufundisa emakhayeni ethu. Ingaba thina njengootata, it's a challenge to abantu abangootata, ingaba uxanduva lwakho lokuba ube yipriest phaa kuwendlini, ukuba ube yiprofeti phaa kuwendlini, ukuba ube yiking phaa kuwendlini, did you assume that responsibility uba uthandazele ifamily yakho as a priest, ukuba ushumayele phaa endlini as a prophet, ukuba ulide phaa kuwendlini njengendoda as a king, uyabo, xa ndisebenzisa la magama loosely ngolo hlobo. Yiloo nto ke ndivumelana nawe. But in fact idoctrine le ikumele umsebenzi of a local church. Yiloo nto yeka nje bangoku sisabantu ekholejini, emele uba even i-college they're supposed to be working alongside the local churches, because indawo yofundisa abantu idoctrine, it's primarily umsebenzi we-local church, ayingomsebenzi primarily we-college. Imele umuntu uyakwazi ufunda i-theology ebandleni, akwazi ukuthi kwalapha ebandleni alide and even become a pastor. Nangona ke siyikhuthaza into ye-college, but it's not like a God ordained. Ingathi kwi-scripture sebhayibhileni sithi thou shall go to a college. If umuntu uyakwazi ufundiseka i-sound theology, umuntu simazi nyhani ubiziwe according to the Bible, simbona uba le ndoda is qualified to become an elder, to be qualified to become a pastor of a local church, andiboni uba ikhona mna mfundisi into yokustopayo. Mfundisi wam, nakumbuzo wokugqibela ndiwuzisa kuwe wakhona. Ingaba ukhona umehluko between i-theology na-doctrine? Ndiyava siyawasebenzisa la magama, ndingathi siwasebenzisa interchangeably okanye siwasebenzisa ingathi athetha into enye, kwenzeka ntoni? When you talk about theology, there's an easy way you could define theology as a study, indlela esifunda ngayo ngoThixo. Okay. Ngoba uThixo uzityhilile elizwini lakhe. Now i-doctrine yona sitshilo xa besiqala ukuba ngabana azohlukanga mfundisi kakhulu. Azohlukanga kakhulu because i-doctrine yimfundiso emalunga no, let's say the scripture. You know, what does the Bible say about the Bible? God, you know. Naxa sifunda mosi inansika theology, you would remember, I'm sure class yakho yokuqala, I was not there. We studied about revelation. That is scripture, about how God has revealed himself. And special revelation. So azohlukanga mfundisi wami kakhulu, but into eyenzeka leyo kuba ngabana kwi-theology we want to know God, but in doctrine it's helping us to get there kule ndawo funeke kwi-theology. Azohlukanga. I-doctrine iyafumaneka apha kwi-theology. Ndiyamthanda u-R.C. Sproul kwenye incwadi yakhe encinci ebhalwe, I think ititle ithi Reform Theology, just a small book, ngathatha 2 days uyifunda. Kule ncwadi uyohlula between theology and religion. Kukwizikolo namhlanje khona umfana omncinci usuka e-high school ufuna ufunda iBhayibhile, wathathwa ngumamakhe, andizoyibiza ke le university. Wamsa kwi-university apho bangafundisi theology, nangona besitsho bona phaa kwii-brochure zabo bathi yi-theology, hayi theology, yi-religion. Kwezinye isikolo ke bayakwazi ukudibanisa nobuSilamu sikulapha, nobuHindu kwalapha, nobuKristu kulapha, ayiseyo-theology, yi-religion. Uthi umehluko between theology and religion is that i-theology is the study of what God has revealed. Uyayibona? uThixo uzityhilile ngokwakhe. Loo nto ithetha uba besingasoze simazi uThixo ebengaphanga azityhile. Uyabona? Ngenceba yakhe, ngobabalo lwakhe wazityhila kuthi uba masimazi. Kodwa i-religion yona zinzame zabantu zozama uthini?
ukumazi uThixo lo kufumaniseke kwezi university kubuHindu kubuIslam kubu zinzame zabantu of trying to reach out to God. They want to know God. So and yeyona nto ke yohlula ubuKristu kuzo zonke ireligion nenkolo ezikhoyo apha emhlabeni. uThixo uthi uzikhilile wazazisa kuYesu Kristu wawenza umsebenzi onokuthi asenze bathina sibe nobudlelwane kunye naye. Kodwa abanye bona ezinye forms of religion ngabo abazama inzame ngokunokwabo. Actually sithi phaya eklasini there is a true and a false religion. Okay. A true religion, it leads you towards God. Amen. Ikusakuthi. Amen. But a false religion, ikukhokelela away from God. Even though you are saying dizakuthixo, but it point away from God. Amen. Yeah, so he has revealed himself. We can know him and relate kunye naye. And his scriptures is very clear ukuba ngabana singamazi njani na. Ukwazi ukuthi i-theology, i-doctrine ingabi yinto nje ezakwaziwa ngengqondo kodwa ichaphazela ubomi bomuntu bonke imfundisi. And then umuntu truly abesisidalwa esitsha. Amen. Because the more we learn about God, the more we draw closer to God, the more the world liba lincinci kakhulu lingabaluleki ilizwe. So mfundisi wami. Hayi Nkosi mfundisi, masike sibeke kule ndawo azawuphinda sibe nayo le ncoko. Episode yethu yokuqala lena Khanize Sibonisane. Siyathemba uba sizawuphinda sive kuni nangelinye ixesha okanye amandithi naphinda nive kuthi ngelinye ixesha. Enkosi. Sikakhulu ndiyabulela abaphulaphuli. Mfundisi mhlawumbe ungatsho nje abaphulaphuli bazosilandela njani, bafumana njani na? Asikhona phaa kuFacebook. Umfundisi naye uyayishare le podcast phaa kupage yenkonzo yakhe. Ithini kanti Shed Mashologu Memorial Baptist Church. Shed Mashologu Memorial Baptist Church. And nayo page phaa kuFacebook Beautiful Feet Africa. Beautiful Feet Africa. Siyafumaneka phaa. Igama lam ke mna ke ndinguSiyabulela Zalabe phaa kuFacebook. Uyatypa nje uSiyabulela Zalabe. I think umnye uSiyabulela Zalabe kuFacebook. Bakho babini the last time I checked. So if you have Siyabulela Zalabe uzawubona phaa ndizawushare. Please, yakucela, do like that page. Beautiful Feet. Uzawukwazi ukuba ube informed about this podcast. Le podcast izawufumaneka nakwezinye podcast platforms. Ku-YouTube izawufumaneka. Yephi kanti nenye platform. Ku-iTunes izawufumaneka napha. Ikhona enye qha ngokundilibele igama layo. But if we as follow pha wena ku-Facebook pha Beautiful Feet uzazifumana zonke iinkcukacha. Khona enye into ufuna uyitsho mfundisi wam? Mhlawumbe nje just izawuphuma once sizayikhupha once a month or twice a month. Izawuxhomekeka ukuba sisebenzisana njani. Kaloku sinamanye amaxanduva sinako. God first and then family and then ibe ministry. So yenye nje ipart yeministry le esiyenze ixesha. So but sawuzama kangangoko sinako once a month, but if we can push it twice a month or even 3 times, I don't know. Singakwazi ukuthi sivele sibe excited sibe lapha nakule kuzayo sininike le content. Yeah, thank you so much baphulaphula ekhaya. I trust that uThixo uyakulisebenzisa lethuba ukuze simthande ngakumbi nangakumbi, simthande ngengqondo yethu iphela, amandla ethu ephela nakho konke. uThixo asisekele. Amen. Bye bye. Bye.